Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai keramkeu zie 13 tingkum kum 2025, naimik mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hang rang gai zai paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze suspected Kuki militants organisation Haolungmang Samta du policebe ne keramkeu zie 10 mai ge Assam Boragaon keloa gene targeted operation tewbe ge nim de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Gorchuk police Samta bamme bam ze meramme ne paulia gaibe ze operation tewbe gene pechu ze nimbe kau lei ze cheu ze pa ze Manipur militants ge ze pechu nim ra hangge pesuagene du pa ze Assam State Guwahati ge mbai ze bam dibe kau de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze pesuitewme ne sa ze chunage Manipur gu police tewme bau Gorchuk Police Station ge pechu ngua ra hangge ngkeu de lei ze cheu ze chirmak ze pechu ze Manipur Stateme ngua ta de lu ze hingdie sai sui ze action ze pe peireige ze lukeu gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe peu Haolungmang Samta lam ge ze mâ du chuna rei kechangbe details ze official lam gene ranglia gai mak lei ze sa lei. North East Assam State ge naikum tingkum kum 2025 HSLC gu result ze ndamai ge liapen chi gai de lei. Zai chige liapat gaibe ge ze pe gu roll number ze ngau makbe ziegene Kamrup District ge heleume napoine ne pe karunne pakringbe ze tew'ngga tuan di de lei ze kacheu de lei. Pa ze Chaigaon keloa ge ze higher secondary ge class ze tat ze bambe kau lei ze cheu ze chirmak ze pa ze leisi ketei ze pe karunne bambe kau lei ze kacheu de lei. Zai pe karunne bambe gene pe karunne pakringbe ze tew'ngga ndi de lei ze cheu ze pe pui ne pechu ze pa kechaipum ze ngaudau de lei ze sa lei. Zai chunage policeme ne chibe heleume napoine gu kechaipum ze postmortem tew ra hangge teitat de lei ze cheu ze pa ze pe karunne bam ze bambe ge zai chirmak ze pe gu HSLC gu result hangge pe gu roll number ngau makbe ziegene aigumbe mpui ge ze pa ze pe pî ze kim gai ndi de lei ze sa lei. Nzimai Kolkata Survey Park kacheube bam ge mina hangkat pe tingkum kum 31 chang dibe kau ne peluitewbe kau gimi taktewbe kau tei lu ze bank ge ze kedung tew ra hangge gut de lei ze kacheu de lei. Zai chunage pechu ze nim du nim de lei ze cheu ze pa ne bank ge gut chang lu ze bank managerme zai chirmak ze bank ge hetatew ze bamme staffme ramme du ze penui taige meru ramme bambe ramme ze pe ba ge pei gai ra hangge kie de lei ze kacheu de lei. Gimi peluitewbe tak kau tei lu ze kane leustu chunage Kolkata policeme ne nim di de lei ze sa lei. Waqf Amendment Bill lam ge ze North East Tripura State ge ze protest tewbe ge kakeleube ze pat de lei ze cheu ze chige kakeleube patbe ze policeme nai a protest tewbe kakge ze kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige policeme nai a protest tewbe kakge kakeleube patbe gene mina hangname kahezam de lei ze cheu ze policeme gu team ze du chige kekiebe ze teiwang gai zai chirmak ze chige protest tewbe ge ziemmena ki kesang di zai chirmak ze penui ze nsi hung dibe ziegene policeme ne mimikdui pat rabe gu gas ze du mpat gai de lei ze kacheu de lei. Chunage North East Tripura State ge run mak ze Indiaram kedei ge Rajya Sabha benai a Lok Sabha gene aibe Waqf Amendment Bill ze pass tewpat gai ndibe chang zai chirmak ze Indiaram kedei lui ge President gu sign lu gai lu ze Indiaram kedei lui ge aibe Waqf Bill hingde ze kai rabe lam ge notification ze lupat gai ndibe chang ge pebam kecham kecham zai panchui kecham, pe gu state kecham kechambe bam ge chunage Muslim ramme ze protest tew ze zai aibe bill du ze ndaigum mi tew se du tew'ngga dai ra hangge chunage kie ze lamui lei ze sa lei. North East Assam State ge Borjul benai a Gohorani keloa ge panchayat election ze boycott tew de lei ze kacheu de lei. Keloa name ne peting ketiebe gene keloa gu develop hangge garimpui ki zai chirmak ze keloa taige nggeuki bambe ge ze teleu ra hangge peting ketiebe gene keloa name hegui ze penui hangge development ze kie ze bambe kau lei ze cheu kane leustu penui ne kie ze bambe ze mâ hangge du ning gai mak zai penui gu keloa ge ze develop ze teiwang gai makbe ziegene Borjul benai a Gohorani keloame ne panchayat election ze boycott tew de lei ze kacheu de lei. Zai aize boycott tewbe rune mak ze politicals kau ziemmename kelo lungki ge gu ra hangge entry ze du lun mak ku lei ze cheu ze chirmak ze kelak 31 chige lung ze bamme leine ze aibe election gene bam deu ra hangge kelo ge pesuitewme ne du kiam gai zai chirumak ze penui ze rangchang gai de lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei ge Indiaram kedeibe gu time hut gene hegî nchat kat hi ge ze ketei ka'nchibe ze wang de lei ze kacheu de lei. Zai ketei ka'nchibe ze 5.8 magnitude gene kaketeibe ze wang de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne sa ze wangga kedaibe tingkum kum 2036 kum ge Indiaram kedei gene Olympic ze bam gu lei ze sa lei. Kedeireige mâchi kakemeume scientistme ne study tew gaibe gene chipepe hechai kak hezi sena ne ge luateset hezau sakbe kau â ne mepei hangge ze sia kakesangbe kau lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze mâchi kakemeume scientistme ne study tew gaibe gene chipepe hezau sak kangkibe ze nang pum ge nang ran tew kanggabe, nang zai tew kanggabe runne mak ze nang gu mentality du du tew kansiabe kau lei ze kacheu de lei. Kedeireige plastic ne pebâm kecham kechamme bam ge tew kahebabe ge railangbe ge China kedeime lamui lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe ge America kedeime lamui lei ze sa lei. Kacheube rimba zane China kedeime menai a America kedeime tai gene plastic ze pat lu ze kedeireige mamik mamik ge plastic tom ramme kedi kedibe dumping tew gai ze bambe ge ze China kedeime nai America kedeime gu ze kielang lei ze kacheu de lei. Russia kedeime menai Ukraine kedeime peting ketibe ne tesi sia ze bamme kakge chunage Ukraine kedeime du ze Britain kedeime ne penui gu sipai ze chirumak ze anti-tank mars benai a drone kekiebe Ukraine kedeime du nga ze pei ra hangge Britain kedeime ne sa gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Britain kedeime Ukraine kedeime ze penui gu sipai benai a pezat kecham kechambe hereitewbe meru ramme ne nga gai dezaine Russia kedeime peireige ze aisone du hereitew kanggibe ze peranchi gu lei ze sa lei. New York ge gari limbe helicopter ze tingkai gene pedang kena pat ti ze nggeuki ge kikeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige helicopter nggeuki ge kikeu gaibe ge mina hangserukme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe helicopter ze chige pampaupeu bambe peu gu company ze dika kesangbe gu pa ze CEO ku lei ze cheu ze pa ze penâu pename peki bamme ze ngau lu ze teki ra hangge tatpatbe gene chibe helicopter ze kikeu de lei ze kacheu de lei. Zai chige pepui pepeu zai pena mina hangkat pelane chige mina hangserukme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Chine kedeireige ndaiki ga ze kelak yi ze bam leu stu, kelak sia ze bam leu stu, chai ra benai a ring ra bane hera ne tei ze lamui lei kacheube chige helicopter mâ peruangki gabe gene kikeube gene chipat de lei ze sa lei. Waqf Board lam ge chunage West Bengal State ge ze kakeleube zai chige protest tewbe ze peranchi kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Murshidabad kacheube bam ge aibe lam ge Waqf Board gu against ge protest tewbe ge mina hangchumme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu zai chige mina hangchumme penui keringbe ngga gai dibe chang ge action lu gai ze mina hang 100 sone du kieme du ze nîm di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chunage chige kakeleube ze peranchi kesang ze bambe ziegene High Courtme ne du Centre Force ze chunage West Bengal State ge kai gai ra hangge du kie gai de lei ze cheu zai chige kakeleube ze peranchi ze bambe ziegene chuna West Bengal Murshidabad kacheube bam ge internet data service ze du kamtuan di de lei ze kacheu de lei. Mai keramkeu ze 13 mai tingchu gu ziemme mangkane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ze video ze share tew gai, like tew gai, ze comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Haimena ne nai'nsangne pi gai ze ngki gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.